Khajani takhuk tai bukhuk song takhuk kisti Tripura no hamjagoi khairogoi chubachu khlai tongnai takhuk bukhuk rokni bagai o jaro kaisa chikon sa video tuboi update rei phunoknani bagai ma phaijakha जों jotono sawoi mano tai siwo chini takhuk kisti Tripura no Kolkata hasteo 6 month yakheba 6 mas tonoi protecta maso kaisa khlai kemuri mani yagulo bini je mokol phulijak tongmani robunjak tongmani kom angkhangkai bono treatment khlainai yakheba operation khlaijak nai hinai abo haikhai tabuk sak joratei bono kainei yakheba duita kemo rijakha tini March 18 tarik salo haino hai phaine mas ni date kemo rijaknai date nainani bagai bufa thangnai doctor ni thani hinai koktuma rohka singno hingkai opni logi haino hai kabangma lukurok takhuk bukhurok chini YouTube chaloknai bukhugrina tai takhuk khoroknai borokni mung manliya borokni bukhakte khlaiye chini takhuk moniram Tripura asuk mas klai tongnani thangangka rang khok puisa belaikhano bial klainai hinai borok hamjagoi khairogino je aro private job khlaidi ni sahar mani kokno angkisa sawirinai tini phunengo kok salaika bobai kaisa bini kebeng mongkhai haise je ao bobo samung khlainani musungo aro phiaba tongmungno takhuk moniram Tripura aro samung khlainani thangangkai kisti Tripura tai bini logi song bini sajla no yaksiagara nini bithi wathi mai aborok nahare hatirok khlaiei tuiri phainai borok kre karon bini logi song thangangka yang busanane kre hingkai busala bohaino salburum no kabo bufano na tugo kisi salori khangkai abun bagai khlaimaya ke bihik to norok saimano sing para kami otong nerokba kaisa sitio thangka hangkai busuk jaratei sinani nang abo hairok kai belaikhano hambai maro sini YouTube chalogoi tongnai sini bukhuk rina Tripura tai khoroknai takhuk songni mung manliya borok belaikhano hamjage khairugoi sugasu khlai tongmani hingkai laithanai koekdin sikang bukhuk rina Tripura belaikhano khak hamjak mani sing nugui mankha sabo khoroksa bai comment hamya sitra khlai jakman bagai bo bukha baikha hanai bo bukha khamjak mani gai abono tini o video ni bukhakti khlai ang sanamu sungo sing khoroksa tai khoroksa no subawoi hamjagoi tongmani abo hamya yable tabuk romdi suppose Agartala High City wo kaisao parao tongnai waisapano thangjeya Agartala thangangkaisi kamango sang bakmaya lama saimya gai tini Kolkata hasteo hayo thangai chini bukhuk rina song haitai taku khoroknai borok kebo mai telangi sari jawo kebo ri pairiyo gamsa kaisariwo kebo samung ri jawo thangai nayo bithi ri jawo abo hamya yable ke belaikhano se kaham tini chini takhuk moniram songbo haino aro sakni borok sakni dofani borok kokbo mileo satani borok phaisuba phaimani borok bo khadu dutai se hamjak gubule hingkai jara nogo tongoi comment hamya bukha sitra wan suknai rokna ang sanamu sungo ahike tangdi bukha sitra tawan sukdi jara subai manai borok subathung bornota kebingdi tai jara subai maya norok nai phano haino khukti monogoi phano tongjadi karon जों हाइनो से chini hamjak laimung kaklaijak phuilaijak bising porai tonglaijao phiaba tabukni ojorao जों sanani thangangkai social media platform mo kwbangma chini borokrok basa mani yagulo chin borokrokni no jaikhe phunukjago tini takhuk moniram Tripura song chiching sora kameo tongoi sabuno khamung tini bukhuk moni rina song hai ro Kolkata hasteo borok thangman bahike saimangkham bahike borno suba khamung ta kebengdi hini sawangkha boni bagino जों khoroksa tai khoroksano suba su khlai tongmani abun bagai je bukha hamya bai khaye je comment khlainai wansuk mong kaham wansuk di do phawo hamari phayano
chini takhuk moniram Tripurani kopalo simi abohaya tebo kwbangma chini bosong abohai phaimano phaine bwskang sal rogo jeng subanai rokno bwkhata sbaidi hina ang message rina musungo Puila hambai kubi kok TV no ke lokorong jotona khulumo bong ano help mani bagai suba mani bagai kaising tabuk je Tripura bobono matongo song khana baro kemu de lanai kai phainai masni bagai kaising ang tak sana musung mani kai ise jeng tabu iro Tripura bobono bo tongmani salo 500 600 kai thango kaising salo mai phaitini no sago okay rangbo sorong nangjanai kiriai jeng salo phaitini sai matongo okay sarani okay mai bairani mai lakhani masargo purungni ekta somaise mai mano hinkai jeng tongtekhai asarai to tongnai bele bo to ta kisa bini sori raksabai bo ta bo mai biyo horobo mai biyo salobo purangkai mai biyo hinkai bono bairani pai masaro jabo sung hinkai amni baina rang khorsong mo sung salo 500 600 rok thango emne toibo pai mano hinkai jeng en manja aro saman rok thok rok pai toimakobo rimasobo srap rok amni bagai jeng salo 500 600 taka eke khorsong thango eke waisa waiso jaicho 500 rok ngo hinkai thambukai 600 700 rok eke thango jeni hinkai amni bagai no jeng tabi iro 2 mas angsaboka jeni rang emne 80-90 hajar rang bai tongo jeng prai rang 2 lakh ni bisi rok rang mamukha mamunala hinkai jeng asok 2 mas katai tongo tabo bini bagai no tabo rang onek sorong tongo o je lukorok suamani o baino jeng tak sai tongo jeng je ro 6 mase hinai samani abokai jeng tabo obono government hospital thani no lelo oni bagai ya din kalo khai matongkha hinkai sini ro rang bo koriba hinkai yakho rang 10 lakh 8 lakh 9 lakh tongo hinkai jeng private rok phunu goi nai makhamo hinkai jeng abon bai private rok phunu mandia jeng kok sai nai jak private doctor o bo 8 lakh 9 lakh rok chano hinkai jeng pharia jeni yakho rang kori abono jeng je lukorok suamani bai obai jeng je government naikha hinkai arose asake rang thangtongo hinkai jeng private borok phunu manaba hinkai je lukorok jeng hamjabai suamani bai se jeng asukung aro sarai no bini pran no mathai lar phaimano hinkai jeng no to je montri khainai bok to khoksa pano se jeng no subaya bok subakhai jeng bo dakti no khai thamaka no private rok phunu goi abono joto lukorok nang hambai jotono ani bakhabai hambai maro habong jotono ani life no basero mani bagai jotono khulumo ang hambai maro jotono